Der Erbunkel, dritti Variante vun Lina Sommer. Liewer Unkel, guter Unkel, Unkelche, wie geht es dann? Soll ich dir e Werschtel brote? Willst du Eier in de Pann? Kumm, du hock dich in dein Sessel un mach dir's recht schä kommod. Was macht dann dein Rheumatismus? Hoscht da sunscht kä Lascht un Not? Gell, du willst e Peifche raache? Wart, ich hol en Fidibus. Is dein Schnuppe jetzt vergange? Bischt en los, de Hexeschuss? Guck, ich mach mer oft Gedanke, ob du ach recht gut versorgt, ob dei scheppi alti Bavett ordentlich fer dich kocht un sorgt. Willst du dann net zu uns ziehe? Meenst, was hättst du's dann so schä un wie däte mer uns freie, all miternanner, groß un klä. Doch der Unkel in seim Sessel putzt die Brill un denkt un lacht: Wann die wissten, dass ich alles hab em Waisehaus vermacht.